En realidad no sé cómo expresar lo que es estar en esta parcela. Maravillosa, rodeada de árboles centenarios, árboles nativos que, miren, observen. Estar abrazado al lado de uno de estos. Esta parcela de 9.800 metros cuadrados está en el sector de Los Copihue, a 14 kilómetros de la ciudad de Villarrica. Adicionalmente, esta propiedad tiene factibilidad eléctrica aquí mismo, en la misma parcela. En este hermoso bosque tenemos una tremenda variedad de árboles nativos, como guayes, robles, tenemos también arrayanes, olivos. Sin duda es para disfrutarla. No te olvides de suscribirte y seguirnos en nuestras redes sociales. Y si quieres más información, escríbenos.